Wā hākinakina ināianei e te iwi me te pou o te whare o Ngāpuhi, Tūmamao Harawira, tēnā koe. Ā, tēnā koe Scotty, me te mihi ki tō tātou kapa Warriors i whiwhi i te wikitōria tuatahi o te tau, ā, ka tau kē hoki. Wā tuatahi, wā whakamutunga mō tēnei tau. Kevin Locke e hoa, te kaitākaro tamatoa e rangahaua nei e ngā pirihimana mō te haututū me tētahi wahine, āhea ēnei kaitākaro nei ako ai? Ā, me kī pēnei, kāre au mō te whakaiti i te tangata, hoi anō, ā, tērā kōrero e pā ana ki ngā, me kī, ngā whetū rongonui o te rīki, arā, he whetū rātou, he tangata rongonui, he tangata kitea, nō reira, ā, i ngā wā katoa i a koe e hāereere ana i ō haerenga, ā, kia mataara, kia tūpato, kei reira te marea e titiro makutu mai ki te, ā, makutu atu i a rātou. Nō reira, āe, koinei tētahi o ngā āhuatanga e tika ana kia āta tūpato. He maha tonu ngā kaitākaro pēnei, kua, kua pāngia tēnei raruraru. Nō reira, he tino tūpato tēnei, hāunga anō ngā mea kai roto i te whakataetae ināia tonu nei, engari mō ngā pihi, mō ngā rangatahi kai te ara mai, he mea he tohu tēnei Tohu pai tēnei mō rātou. Ngā wahine tarau makere waiho e hoa, koina te, te whakahau, te tohutohu rānei. Rabbitohs Tigers a te, po, a te pō nei, ngoikore te hanga o Benji Marshall i tēnei wā i te nui, te tokomaha rānei o ngā toki e whara ana, nē rā? Koina te kitenga i te kēmu i tērā wiki, arā, i waenganui i te kapa a ngā tame heihei me ngā taika. Tērā kōrero me kī, ehara mā te tangata kotahi tēnei kapa e anga whakamua. Nō reira, kei te hoki ngā kōrero ki tērā kaupapa. Me te mea pai, he mea pai tēnei mā te kapa taika, ka whai wā ngā rangatahi o te karapu ki runga i te whīra, runga i te taumata teitei o te NRL. He mea pai tēnei ahakoa Ā, akene pea he raruraru tēnei ināia tonu nei, ā ngā rā ki tua he mea pai tēnei mō te karapu. Ooh, tino hohonu ō kōrero i tēnei. Rabbitohs kia toa? Ka, taika. Oh, taika, ok. Kōrero whakamutunga, Whatumoana ki ngā Bulls, he matakitenga rānei tēnei o te whiringa toa o te whakataetae 15? Ko ētahi kei te whakaae atu, engari ki a au nei, ā, kāre au e whakaae ana. Tēnei kapa Bulls, ehara i te kapa o tērā tau me ngā tau ki muri, me kī, ki a au nei, ko te kapa Stormers me te kapa Crusaders ngā, ngā tino tīma o te tau nei. Whatumoana kia toa te pō nei? Āe, Whatumoana. Ka pai e hoa. Tēnā koe Tūmamao, ngā mihi ki a koe. Kia ora.